Deputearre Poepjes, punt FRL, it is lansearre. Ja, it is echt in hiele moaie dei. Ik bin der tige grutsk op dat we no as provinsje ús eigen plakje op it web ha. Dat wy dus sjen litte kinne dat wy Friezen toch in bytsje ús eigen klup binne, mar wol mei de eagen en de blik nei bûten ta. Dus net allinnich de provinsje Fryslân webside is no fryslân.frl, mar ek bedriuwen dy't hjir no binne, 100 hawwe der hjirre, dy't as earste 100 hun eigen plakje ek op it web krije mei punt FRL. En de earste 100 bedriuwen hawwe no harren punt FRL plakje. Kinne oare minsken binnenkoart ek ien krije? Jawis, dat giet fansels troch. Takommende jier, dan kinne oare minsken ek echt hun eigen webside claime en yn de loft krije. It is goed om even nei nic.frl te gean. Dêr kinne je mear ynfo fine oer hoe sit dit no. De earste 100 binne no al begûn en it baltsje giet no rôljen en wy hoopje dat der noch folle mear minsken, Fryske minsken, mar ek minsken dy't bûten de provinsje wenje en dy't hiel wat mei Fryslân ha, hun eigen punt FRL webside regelje sille.